Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ва баъд. Тахана вай дуьйцур ду йоӀарий лелабар, уьш кхиабар, церан дозалла дуьйцуш. Ӏабдуллах бин Язидас баха, дийцира шега Хьармалат ибн Ӏимрано, Ӏаиша, Абу Ӏаиша, Абу Ӏашана ал-МуӀафирис дийцира Ӏукъбат бин Ӏамирера. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира суна. Цо элира, пайхамар: من كان له ثلاث بنات. Кхо йоӀ шен ерг. وصبر عليهن. Церан хьокъехь собаре чекхваьлларг. وكساهن من جدته. Шен даьхних царна тӀедухар эца а эцнарг. Царна тӀедухар оьцуш, церан Ӏуьналла динарг. كن له حجابا من النار. И йоӀарий цунна жоьжахатех пардо хир ма ду уьш. И жоьжахати чу воьдучу хенахь, и чу ца вахийта, цунна дуьхьал лаьтташ преграда хир ма ю уьш баха. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна дозалла. Зудабераш уьш кхиадар дозалла. Цундела цхьаволу стаг хуьлу-кх шена йоӀ йича, оьгӀазвоьдий, Ӏаржлой. Иза джахилийя хӀуманах ду иза. Бусулба дин дале хьалха керстанаха лелийна долчу хӀуманах ду иза. Шайна йоӀ йича, юьхь Ӏаржлой лелаш хилла уьш. Амма вай, бусулба нах, иштта хила дезаш дац, цундела вай АллахӀ теша нах ду. АллахӀ тешаш волу стага, цунна хаа деза, и йоӀ луш верг, и кӀант луш верг АллахӀ вуйла, субхьанаху ва таӀала. Цхьаверг зудчунна оьгӀаз оьхуш хуьлу, зудчун карахь цхьаъ долуш санна. ТӀаккха Дала хьайна йоӀ елча, хьо цунна реза ца хилчи, АллахӀ Дала яздинчу хӀуманна реза ца хилар ду иза. АллахӀ яздинчу хӀуманна реза ца хилар, Далла реза ца хилар ду иза. Иза чӀогӀа кхераме хӀума ду. Амма мел йоккха ял ю хьажахь Дала луш. Кхо йоӀ стеган хилча, уьш цо лелайича, церан Ӏуьналла деш, царна тӀедухар оьцуш, малар оьцуш, собар оьшуш хӀума дай иза, иштта собаре чекхваьлча церан хьокъехь. ТӀаккха и ял хуьлуш ю-кх хьуна. ХӀун ял ю иза? Жоьжахати хьо чу вахарх, хьуна дуьхьал хӀуттуш преграда ю-кх уьш. Пардо ду-кх уьш, хьо жоьжахати ца вахийта. Хьо жоьжахати воьдуш ца хилчи, мича воьду хьо? Ялсамане воьду-кх. Иштта Шурахьбилас баха: سمعت ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Суна хезира Ибн Ӏаббаса пайхамарера дийцира: ما من مسلم تدركه ابنتان فيحسن صحبتهما إلا أدخلتاه الجنة. ХӀора бусулба стаг, милла а бусулба стаг, шен ши йоӀ йолуш волу, то есть бусулба стаг, ши йоӀ цунна елахь, цаьрца дика хилахь церан Ӏуьналла дарца, и шиъ цуьнца цхьаьна мел ю, тӀаккха Дала иза ялсамане вохуьйтур ма ву. И ши йоӀ бахьана долуш. Ма-дарра маьӀна даьккхичи, эцу шина йоӀа ялсамане вуьгур ма ву. То есть и шиъ бахьана хир ма ду ялсамане ваха. Ши йоӀ ахь лелийча, уьш кхиийча, церан Ӏуьналла деш, даарг, маларг царна эша ца деш, уггар коьртаниг динан хьокъехь уьш ахь кхиабахь. Цара хьо ялсамане вуьгур ву-кх. Ахь динехь уьш кхиа а бахь-м, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цара дика Ӏамал мел йо, хьо каш чохь Ӏуьллушехь, хьан ял кхин алсамъер йолуш ю-кх. Дин тӀехь уьш кхиа а бехь. Джабир бин Ӏабдиллас элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: من كان له ثلاث بنات, кхо йоӀ шен хилларг, يؤويهن, царна чу Ӏан меттиг латтош, ويكفيهن, царна оьшуш долу хӀума царна кхачам беш. Иштта хилла волу стаг. ويرحمهن, цаьрца къинхетаме а волуш. فقد وجبت له الجنة البتة. Цунна ялсамане ваджиб ма ю боху цу стагана. فقال رجل من بعض القوم, тӀаккха нахана юккъехь волу, эцу юккъехь гулбеллачарах цхьамма элира: واثنتين يا رسول الله, ши йоӀ йолчунна дуй иза, хӀай Делан Элча? قال, пайхамара элира: واثنتين, ши йоӀ йолчунна ду аьлла. ХӀара хьадис шегахь гӀийла йолуш ду, делахь дӀадахана вай дийцина долу хьадисаш достоверный ду. ТӀаккха эцу хьадисашца маьӀнангахь догӀуш ду иза, тӀаккха маьӀнанца нийса хуьлуш ду иза. Цхьаболу Ӏелам наха дика лаьара хӀара хьадис зӀе. Иштта, باب من عال ثلاث أخوات. ХӀара дакъа кхо йиша церан Ӏуьналла динчунна хьокъехь дерг. Абу СаӀид ал-Худрис баха, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира: لا يكون لأحد ثلاث بنات أو ثلاث أخوات فيحسن إليهن إلا دخل الجنة. Мила стаг шен кхо йоӀ хилларг, я кхо йиша хилларг, церан хьокъехь и дика чекхвалахь, церан Ӏуьналла а деш, иза ялсамане гӀур ма ву. ХӀара хьадис шегахь гӀийла йолуш ду, хӀунда аьлча хӀокху хьадис зӀенгахь Ӏали ибн Рабахь ву. Цунна хӀара хьадис дийцина волчу Суракъа цуьнгара хезна дац хӀара. ТӀаккха делахь а, маьӀна нийса ду цунна, дӀадахана долу хьадисашца цхьаьна догӀуш ду иза, и ял хир йолуш ю цунна. Аьлча и зӀенгахь Ибн Мукаммил ву кхунна, или Ибн Мукмил ву, иза ца вовзар бахьана долуш гӀийла лаьара хӀара хьадис. Вай кхул хьалха дийцинарг иза тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисан бахьана дара иза гӀийла хила. Оццул деза хӀума ду-кх иза. Ахьа кхо йиша я кхо йоӀ, ахьа церан Ӏуьналла дича, цаьрга хьо хьаьжча, ялсамане ваха бахьанах ду-кх иза. Цара ялсамане вуьгур ву-кх хьо. Бохург хӀун ду, уьш бахьана хир ду-кх хьо ялсамане ваха. Ахьа йина йолу Ӏамал, церан Ӏуьналла дар, уьш кхайбар, и бахьана хир ду-кх ялсамане ваха. ХӀунда аьлча зудабераш уьш гӀийла ду, даима а цхьамма Ӏуьналла дан дезаш ду царна. Цундела и Ӏуьналла царна дарна, цаьрга хьажарна, стагана хуьлуш оццул йоккха ял ю-кх иза. Кхо йоӀ я шина йоӀ ахьа дола дича, ахьа уьш кхиийча, уьш хьо жоьжахате вахийтарх пардо хир ду-кх уьш. Хьуний жоьжахатиний юккъехь пардо хир ду-кх уьш. Мел йоккха ял ю иза тӀаккха. باب فضل من عال ابنته المردودة. ТӀаккха дозалла цӀе яийтина йолу йоӀа дола динчун. Суракъат ибн ЖуӀшумо баха: ألا أدلك على أعظم صدقة؟ Пайхамара элира Суракъате: ألا أدلك على أعظم صدقة؟ Уггар деза сагӀа дийца ас хьуна, элира пайхамара. أو من أعظم صدقة؟ قال: بلى يا رسول الله. Дийцахьа, хӀай Делан элча, элира. قال, пайхамара элира: ابنتك مردودة إليك. Хьан йоӀ, хьан ерзийна йолу, цӀе ерзийна йолуш йолу хьуна. То есть, я, масалан, хӀусамда кхелхина цӀе йина хуьлийла иза, я хӀусамдас йитина цӀе йина хуьлийла иза. Цунах Ӏуналла дар. И ду-кх боху уггар деза сагӀа. ليس لها كاسب غيرك, хьо воцург кхин шена Ӏуналла дан цунна цхьа а воцуш. ХӀара хьадис, хӀара санна маьӀнехь точно иштта хьадис кхечу зӀенца дийцира. Бишро, цуьнга дийцира Ӏабдуллахьа, цуьнга дийцира Мусас, цо элира, сан дас олуш хезира суна, Суракъатера аьлла, иштта зӀе хьа а ялийна, юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу и дешнаш хьадалийра цо. Делахь хӀара а кхул хьалха йолу зӀе а хьадисан цепочка шегахь гӀийла йолуш ду. Но цу йоӀан дола дар дозалла, вай лакхахь дийцина долу достоверный хьадисаша цу юкъа догӀуш ду иза. Къаьсттина и йоӀ йитина, цӀе яийтина хилча. Кхин а чӀогӀа деза хир ду цунна Ӏуьналла дар, цунна Ӏуьналла дан кхин цхьа а воцучу хенахь. МаӀд ибн Карибс боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена: «ما أطعمت نفسك فهو لك صدقة». Ахь хьайн дегӀан, хьайна луш йолу яа хӀума латтош болу кхача, иза сагӀа бу хьуна, сагӀа ду хьуна. وما أطعمت ولدك فهو لك صدقة. Ахь хьайн берана луш дерг иза а сагӀа ду хьуна. وما أطعمت زوجك فهو لك صدقة. Ахь хьайн хӀусамнанна луш дерг а сагӀа ду хьуна. وما أطعمت خادمك فهو لك صدقة. Ахь хьайн хьадалчунна луш дерг а сагӀа ду хьуна. То есть, хӀинца ахь даже ахь яа хӀума латтаяр хьайн доьзална фарз ду хьуна, хьайн хӀусамнанна латтаяр фарз ду хьуна. ХӀетте а Дала ахь и хӀума хьуна тӀедожийна ду, иза лахь а ца лахь а кхочушдан дезаш. Ахь и дичи, ял хуьлуш ю-кх хьуна. باب من كره أن يتمنى موت البنات. ХӀара дакъа дуьйцур ду вай шен зудабераш даларе сатуьйсуш волчу стеган хьокъехь. Ибн Ӏумаре дуьйцу: أن رجلا كان عنده. Ибн Ӏумаран гергахь цхьа стаг вара. وله بنات. Эцу стеган зудабераш дара, йоӀарий бара цуьнан. فتمنى موتهن. Уьш баларе сатийсира цо. فغضب ابن عمر. Ӏумар тӀех чӀогӀа оьгӀазвахара. Цо элира: أنت ترزقهن؟ Хьо ву-кх царна ризкъ луш верг, аьлла. Хьо ву-кх царна ризкъ латтош верг, аьлла. Царна ризкъ луш верг АллахӀ ма ву, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха и джахилия заманахь вай товр ма хьахдар хилла иза, и йоӀарий дуьнен чу бевлча оьгӀазвахаш, царна къизаллаш лелош, уьш вахьтахь беш, церан цхьа а хьакъ ца хуьлуьйтуш. Но бусулба дино дӀадаьккхина иза. ХӀора адаманна шен-шен хьакъ дӀаделла. Бусулба дино хьалаайина зудчун йолу меттиг, йоӀан йолу меттиг, церан бан беза лерам, церан Ӏуьналла дича хуьлуш йолу ял, мел йоккха ял ю иза, ялсамане вахар. Хьо жоьжахати воьдучу хенахь хьо цу чу ца вахар бахьана уьш хилар, цул йоккха ял кхин хир юй. Цунний бен вай кхин дехаш дуй хӀокху дуьнен чохь? Цу ялсамане даха, жоьжахати чу ца даха, АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи.